Relasiona ho publikasaun iha média sosiál katak joven barak toba de'it iha jardín no balu toba iha varanda, reprezentante povu iha mofukun Parlamentu Nasionál, Deputadu David Dias Mandati Moe, haree ba situasaun ne'e. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, atuál xefe bankada Fretilin, David Dias Mandati, hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Parlamentu Nasionál segunda ne'e. Nia dehan joven timoroan ne'ebé mak oras ne'e terus iha rai-liur, tanba Timor-Leste la iha kampu servisu. No oras ne'e joven produtivu barak mak bá hotu rai-liur. Ha'u uluk kedas ha'u ko'alia buat ida be ita-nia joven sira atu bá toba estrada ka atu bá servisu di'ak. Ne'e konsekuénsia husi ita-nia dezempregu, ita-nia joven sira-nian. Maka'as tebes. I uluk kedas mak ha'u sempre dehan, parese ke ita-boot sira mós rona katak ita-nia forsa produtiva ne'e bá hotu liur. Agora, forsa produtiva bá hotu liur, ita-boot sira mós haree duni katak mai husi fali liur tama mai mós ema ne'e mós barak ne'e. Agora, negara ida be ita dehan merdeka ne'e, merdeka ba sé, ha'u mós sai bilante ona. Deputadu ne'e dehan tuir observasaun ne'ebé iha katak joven ne'ebé mak bá rai-liur, maske balun nia oan foin moris, maibé tanba nesesidade, obriga sira tenke husik hela hodi bá buka moris iha rai-liur. Nune'e mós Deputadu Francisco David Xavier Carlos husi bankada UDT dehan, timoroan barak mak oras ne'e terus iha ema nia rai, tanba fasilita husi ajénsia balun ne'ebé mak halo ilegalmente no promete atu bá servisu, maibé ikus la servisu, tanba ne'e husu atu halo investigasaun kle'an. Importante ne'e ha'u husu ba polísia, autoridade sira, para ke ema sira-ne'e tenke ser kaer duni, investiga duni, kaer sulan duni, komarka ne'ebá, komarka mós fatin mamuk barak. Ita lakohi ita uza ita-nia ema Timor sira sai vítima ba ita rasik. Ne'e labele. Emerenciana Pinto, STL News.